Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom mga nang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, salam sunedisis. Sarihon ngulu partot diamu. So dia pe rosok ni ulota sigan upari amanginang manotong martangyang huhut mamuji-muji debata. Jala setia manangihon hadana. Di minggu bulan sadarion, amanginang selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Tuhan memberkati. Doa kami, Tuhan juga kiranya memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara yang tidak bisa beribadah. Dah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit alani hatuaun. Amanginang tabi mardong atang yang tu keluarga si solho ale-ale hurian ang parhalado. Di dia behita marhuria. Hatan itu hata tuhita sadarion minggu pawaluhon dong Trinitatis Pesalmen 30 ayat 12 saha tu 22. Martua mabangso na mardebatahon Jehovah bangso na pinilit na laho ainonna. Manatap-natap do Jehovah siya banua gijang marnida jolma manusia sudena. Manatap-natap do ibana siyan ojahan ni habang sana dopak sude pangisini tanoon. Ibana do majadihon rohana sida sudena, dia toido sude pabahenan na sidai. Dada hinadea ni parangan pamonakor raja, dada hinatibul ni gogo paluahon nabigu. Pangalesem do nang hoda panupahi, jaladang hinatibul ni gogo na paluahon ibana. Ida ma sainol noldo mata ni Jehovah tu akan nama kabiari ibana. Akan nama kalunguton asini rohana asa di palua to di nasida sian hamatean jala di pangulu nasida di haleon. Saya di halunguton rohanami do Jehovah ibana do panupahi do lubu-lubu nabi. Ai mangasahon ibana marlas ni roha do hame. Marhaposat tu guarna nabadei do hame. Saya pasonggok maasini roham tu hame. Ali Jehovah hobar tu pakkalunguton nami. Diho. Demikian firman Tuhan. Akadongan na hinaholongan topik ni minggu ta, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Manginang Alkitab, Bibel pada dasarnya, ya pada dasarnya mangmolo tapa manat tapa rohahon, sangat menekankan pentingnya prinsip hidup takut akan Tuhan. Nah, turpuk jamita di minggu sadarion adong tolu ya 3 hal yang perlu kami tekankan untuk juga senantiasa kita hidupi dalam kehidupan kita sehari-hari. Amanginang mamuka dia 12 ya disi takas do didok mertua ma bangso na mardebatahon Jehovah, bangso na pinilit na laho ainona. Luar biasa manginang puji Tuhan, haleluya. Mertua ma bangso na mardebatahon Jehovah. Di bagasan Kristus Jesus, lam tadima ya turpuhon. Dalam Kristus Yesus, firman ini nyata dan harus senantiasa kita syukuri. Kenapa Bapak Saudara-saudara? Kenapa kita disebut berbahagia mardebatahon Jehovah? Kenapa kita disebut orang yang diberkati? Karena beriman kepada Tuhan Allah. Satu-satunya alasan kita untuk berbahagia, terberkati adalah karena Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Dangalana tajalo pasu-pasu na maragam hagabeon hamoraon hasangapon ubahenna didok na mertua hita mardebatahon Jehovah. Bukan Bapak Ibu Saudara-saudara. Ikoningotot tado. Dangalani pasu-pasu di perdagingon. Dangalani na adong dihita di hasianganon ubahenna didok mertua hita, mertua bangso na mardebatahon Jehovah. Alai ala ni Kristus Jesus do tuhatai na sumeaho dirina
yang mati untuk menebus dosa-dosa kita. Itulah satu-satunya alasan kenapa kita berbahagia, kenapa kita disebut bangsa yang terberkati. Karena kematian dan kebangkitan Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Atau ngamanginang bangso na martua do hita, halat na martua do hita tutu. Ay rohot do hita na hinokot ni mudar ni Kristus Yesus Tuhan tay. Di baheni manotong mahita, mamuji-muji jala pasangap debata di pardalanan ninguluta. Ay nunga di guari hita, halak na martua, ala di holong ni debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Banginang mengucap syukurlah senantiasa karena hal itu. Napaduahon songon naung hudoko kami nakining di patu jolo amanginang. Hobar tutopi ni mingguta. Takas di sini do amanginang tung ini sangat-sangat familiar ini teks ini. Say nol do mata ni Jehovah tu akan nama kabiari bana akan nama kalunguton asini rohana. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Kenapa kita harus takut akan Tuhan? Ya, puasa ikon tahabiari Jehovah. Apakah karena Allah kita adalah Allah yang pencemburu debata parimas? Apakah karena kita takut tidak diberkati? Sesuai dengan kesaksian Alkitab, secara khusus di kitab Pengkhotbah, pangaripunan ni saluhu nai odo, habiari Jehovah, aido inana. Nomor 8 namang inang ido unokna. Ya. Karena memang itulah kewajiban kita. Kita takut akan Tuhan. Karena Dia adalah Allah yang Maha Kudus. Allah yang Maha murah hati, Maha pengasih, Maha penyayang. Karena Dialah Allah yang rela mengorbankan anak yang dikasihinya, anak satu-satunya, menjadi korban penebusan akan dosa-dosa kita. Di bahini amanginang mangihuton turpuk sadarun evangelium duho epistel. Di epistel di batu duho kita contoh nyata orang yang takut akan Tuhan, yaitu Abraham. Amanginang tahabiari mah Jehovah di pardalanan yang uluta. Mumpung masih ada waktu, mari kita senantiasa belajar dan belajar untuk menyatakan, untuk menunjukkan sikap, prinsip, iman, takut akan Tuhan. Ai ido inana, ido unokna. Dia manginang da, diaka pardalanan ning huluta, tung tapatuduhom ma parangin na marhabiaran mida Jehovah. Kita takut akan Tuhan. Maka akan nama kabiari Jehovah, hobar tu panidangian nutur pohon, asa di palu atau di nasida sian hamatian, di pangudu nasida di haleo. Di pasu-pasu debatado akan nama kabiari bana. Secara khusus, pasu-pasu no balga, hobar tu ayat 10 sian hamatian ninna di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Tabatudu homamang. Tauloi Jehovah tahabiari Jehovah dang na ala ni songon biar ni rohata di hajol maon tidak. Tetapi karena kita tahu siapa Tuhan yang kita imani, sehingga kita wajib hukumnya untuk mengasihi Tuhan, untuk setia kepada Tuhan sebagaimana Abraham setia, tunduk dan taat kepada Tuhan. Dia tidak tahu mau kemana dia. Yang dia tahu ketika Tuhan berfirman, maka Tuhan tidak pernah ingkar janji. Amin. Amanginang dapat tuduhom maparangin na marhabiaran mida Jehovah. Ay say nol do mata ni Jehovah tu akan nama kabiari bana. Saya sering katakan, amanginang Tuhan tidak suka orang-orang sombong. Tuhan tidak suka dengan kesombongan. Itu nyata. Ya. Jadi sotong gijang rohata. Sotong niang rohata. Molo adong perihita tahamula tehoma. Tapuji maduhani. Molo di pasu-pasu hita. Totong mata ingot.
marsilehon-lehon, marasini roha. Jalan mulu taula pihak kaulut tasigan upari. Mari, ketika kita melakukan pekerjaan kita, apapun profesi kita, hendaklah didasari oleh pengetahuan iman, yaitu takut akan Tuhan. Ito yung manginang na uboto manirang na digado na roa idu parangin na marhabiaran mida di bana. Di bahini molutung adong pia manginang aka si pikiran aka si taonon hapor suhon parsahidon. Maria manginang ditatap di batado ho di paru kilod di sitaonon mi asal matotong marhabiarakko jala setia ho dia dopan ni Tuhanta. Tuhan memberkati manginang. Mertua doakan atu mangihon hata di debata jalan opiosa. Di perbadiai debata si pardami mahamu besundingkan. Jal diramoti marohan yang pikiran muna. Ya soha surahat. Sahat rodi haroron itu hata Jesus Kristus si baluai. Amin.